GB Sakham nokni kwcham memories kiphilwi tubunani bagwi kobokmung khwlaikha Montri Okra Doctor Manik Saha. Chasalo GB Sakham nokni field o chitham chengsajakmani sal palaijakha. Abono nugwi songsajakmani pandao kok narwknani thangmani o Montri Okra GB Sakham nokni kwcham memories kiphilwi tubunani bagwi kobokmung khwlaikha. Bo sakhlaikha, kaisa jora tongmani a jorao Doctor Ratin Dutta khoroksa bemar wngnaini saknaikol kheno mungsa bo bithi nangya karwino sakrok hamwi thango hwnwi. Abo hai kaisa jora tongmani agio bemar wngnai lukurok bai saknaikolnairokni Doctor Ratin Dutta no waisa phunugwi thangkha khe abo kaisa kaham koktwma wngwi thango. Bemar wngnai lukurokni kha bisingo agio abo hai trust tongmani, phiyaba tabukni jora rogo abo hai trust lukurokni kha bisingni twrwk twrwk kheno kwmawi thangmani nukjagwi tongkha. Abo hai trust chwngno kiphilwi tubunani nangnai. Abono twiwino khoroknwi khoroktham mwng gwnang saknaikolnairokno muitu khwlaiwi chwngno kaham memories kiphilwi tubunani nangnai. Chini hasteni saknaikolnairok mungsa jorani bagwi phano hamya ya. Chwng aborokno phunukha Tripura hasteo Covid ni jorao. যখন বলতো যে ক্যালকাটা মেডিকেল কলেজে গেছে ট্রিটমেন্ট করার জন্য, আরে বিশাল ব্যাপার। ক্যালকাটা আরজিকর মেডিকেল কলেজে গেছে, বিশাল ব্যাপার। আস্তে আস্তে দেখা গেল না, পিজি হসপিটালে গেছে, যতক্ষণ ধরে পিজি হসপিটালে রেফার না হয়, নিশ্চয়ই তার চিকিৎসা ভালো হবে না। এখন পিজি হসপিটাল থেকে চলে গেছে, কোথায় গেল? Apollo Gleneagles. বিভিন্ন যেসব এখন প্রাইভেট সেক্টরগুলো আছে, ওখানে না গেলে ট্রিটমেন্টই হয় না। তো এই যে অবস্থাটা, প্যারালাল চলুক, কোনো অসুবিধা নাই। আমাদের মেডিকেল কলেজ থেকে স্টুডেন্ট পাশ করে, পিজি পাশ করে বা সুপার স্পেশালিটিতে পাশ করে সেই প্রাইভেট সেক্টরে যাচ্ছে, শিক্ষাটা কোত্থেকে পেলো? Government medical college. আর ওখানে গিয়ে বিরাট নাম করছে। তো এই যে বিষয়টা, সেটা কিন্তু আমাদের এই পুরনো হারিয়ে যাওয়ার, এই হারানো স্মৃতিটাকে আবার ফিরিয়ে আনতে হবে এবং তাদেরকে স্মরণ করে যে নামগুলো আমি বললাম। এবং আমাদের ক্যাপাবিলিটির কিন্তু বা ক্যাপাসিটির কোনো অভাব নেই আমাদের ডাক্তারদের। সেটা বোঝা যায় যখন আমরা সেমিনার হয়, সায়েন্টিফিক সেশন হয়, কোনো অংশে আমাদের ডাক্তারদের বা আমাদের স্বাস্থ্য যারা মানে প্যারামেডিক্স হোক, যারাই এই ব্যবস্থার সাথে জড়িত, কোনো অংশে কম নয়। এবং সেটা আমরা দেখিয়ে দিয়েছি ত্রিপুরাতে যখন কোভিডে আমরা আক্রান্ত হয়েছি। আপনারা কিন্তু সবাই মিলে, আমরা সবাই মিলে প্রধানমন্ত্রীজির ডাকে সেই জনতা কারফিউ থেকে শুরু করে একদিকে প্রিভেনশন, আরেকদিকে ভ্যাকসিনেশন, দুটোই আমরা কিন্তু সাফল্যের সাথে আমরা অর্জন করেছি। এবার 45 ইয়ার্সে ভ্যাকসিনেশনে ত্রিপুরা প্রথম স্থান পেয়েছে এখানে। Phiyaba naikolmung wngkha GB Sakham nokni field o chitham chengsajakmani salni pandao kisa misa lukurok phai manjak phaimani nukya wngjakha. GB Sakham nokni chengsajakmani salo hall ni achukthaini mario kisa misa lukurokno nugwi manliya wngwi Montri Okra kha khamjakha. Sakhlaikha bo je borokrokno Sakham bai gwdaljak eba medical college bai gwdaljak Sakham nokni chengsajakmani salo borokno phai manjak phailiya hinkhe aborok kahamrogo nukjakya. Bureau Report, Kokkhorang.